Ahmet, nereye gidiyorsun oğlum? Arkadaşlarımla olacağım anneciğim. Kaykay almaya gideceğiz. Tamam, geç kalma, bak yemek yapıyorum. Yemeğe yetiş, olur mu? Tamam annem. Hadi öptüm, görüşürüz, ben gidiyorum. O akşam yemeğe katılamadım. Çünkü ben artık konuşamıyorum. Ama siz konuşabilirsiniz. Eğer sessiz kalırsanız bu adaletsizlik bir gün sizin de kapınızı çalar. Çünkü adalet sadece mahkeme salonlarında değil, sokaklara da nefes olmalı. Beni unutmayın.